Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Johan a tumpi 6, a fate 52 in 59 tiang. Cuti ih a ti ruangah cun an lakah thinheng thu-el awknak tiang a suak ih, "Ziangtinso hi pa hin kan ei dingah a taksa cu in pek thei ding?" tiah an ti ciamco. An hnenah Jesuh in, "Thungai tein ka lo sim, Milai Fapa taksa nan ei lo ih a thisen tla nan in lo ahcun nan sungah nunnak nan nei lo ding. Zokhal ka taksa a ei ih ka thisen a intu cu kumkhua nunnak a nei ih ni netabik ah a nunnak ah ka thoter ding. Ziangahtile ka taksa hi rawl taktak a si ih ka thisen cu in dingmi taktak a si. Zokhal ka taksa a ei ih ka thisen a intu cu ka sungah a nung, cule keimah khal a sungah ka nung a si. A nungmi Pa in i thlah ih amah ih ruangah kei khal ka nung a si. Cubangtuk thotho in keimah i eitu cu keimah ih ruangah a nung ve ding. Vancung ihsin a rungmi sang timi cu himi hi a si. Nan pu le nan pa pawl cun sang an ei ih malte a hung rei cun an thi thotho. Vancung ihsin a rungmi sang cu cuvek a si lo. Hi sang a eitu ih piang cu kumkhua in an nung ding," tiah a ti. Himi cu Kapernaum khua sinakok ih thu a zirh lai ih a simmi pawl an si. Khrih Bawipa ih Thuthangṭha a si. Hannah cun a harsatnak cu Bawipa Pathian hnenah a thlen. Thlacam sangtu a dilmi fahniang ro sunglawi a pek. A riantu dingah a hlansak. Tangdor ih Pathian dawrtu cu Bawipa ih sunlawinak an hmu ding. An nunnak ah thlacamnak hriamhrei ih a hmangtu cun ṭihphannak lakah an him ding. Kan vansannak hmuah hnen kan thlen cu kan ṭulsammi hmuah in kan ngah ṭheu. Cutin a hmin sunlawinak ahcun sian lo hrimhrim a nei lo. Elijah cun ruahpi a dil ih leilung in tirawl a suaksak. Thlacam sangtu rinnak ih thlacamtu dingmi kan ṭul, leilung in thluasuah dong ve seh. Kan vansannak hmuah hnen kan thlen cu kan ṭulsammi hmuah in kan ngah ṭheu. Cutin a hmin sunlawinak ahcun sian lo hrimhrim a nei lo. Thlacam ih thlaici tuhtu cu lungawinak thawn an khawm sal ding. Sangreu ih huham le Bawinu ih bomnak le kilhimnak thu. Constantinople khua ih biaknak lam ih ṭuanvo neitu Mennes timi cu Catholic biaknak ih hruaitu dinhmun ih ṭuanvo a lak lai hrawngah Constantinople khua ih an hman ṭheumi didam pawl, sangreu pawl an zem ṭheh hnuah a tang laimi sangreu pawl kha tlawng inn ihsin a ra tlungtu nauhak pawl kha an pek ṭheu. Hi a danglammi thuhla pawl kha Tours khua ih Saint Gregory kum 595 ah rak ngan in a tantami a si. Hi thuhla pawl a taktak in a ra cang ngai pei maw timi rinhngilhnak thinlung thawn a ruattu pawl hrangah Evagrius timi san thuanthu lam ih thiamnal pakhat cu thuhla pawl a hmaanmi a si kha tetti a khan. Nikhat ah nauhak pawl hi vekin sangreu kha an ei ih an inn ih an tlun ṭheh hnuah Jew miphun pawl ih fapa pakhat tla a tel. Cuih nauhak ih pa cu thla lengsuannak pawl in kuai theimi thilri pawl tuah ih zuartu a si. A fapa tlawng a ṭumtlai ruangah a tlainak san kha a sut ih a fapa in thil a cangmi pawl diktein a sim tikah a pa Jew miphun cu a thinheng ih thlaleng an suannak meisa kha a ong ih a fapa cu a thlak. A fapa a hmu lo ih a nu cun hawl phah in a ko rero ih meisa sungin a fapa in a phi pek in thawm a tuah. A nu cun thlaleng suannak sung kha a ong cih ih meisa ih a lai ah a fapa a hmu ih a lengah a suah ih thuhla a sut. A fapa in khawfiang hnipuan a hrutu nunau pakhat a ra ih ka kiang ih meisa pawl kha mit dingin tidai a toihsak thu le ei dingmi pawl a pek thu mangbangza thu pawl kha a sim. Hi thuhla pawl a theitu Catholic siangpahrang Justinia cu nauhak le a nu kha puithiam pakhat hnenah a ap ih baptism tla a pek. Hi thil cangmi pawl ka zum lo rori tiin a eltu a pa Jew miphun cu mithahnak thawn thinglamtah parah an thlai ih an that. Cuih caan ihsi thawk in cuih nauhak cu cuih khua ih a ummi Saint Mary biakinn ah a feh ih sangreu kha a sang thei thlang. Hitivek a feh ih ni nikhat ah biakinn sung ih hmun pakhat ah Bawinu ih zuk kha a hmu ih a mang a bang tuk. Ziangahtile cuih zuk cu a hmuh dahmi meisa sungih a bawmtu nunau a si kha a sim lala. Hi hmunah ruah dingmi pahnih a um. Pakhat cu cuih nauhak pa kha sangreu a ei ruangah, sangreu ih huham ruangah himtein a um. A dang a thupimi pakhat cu Bawinu in cuih nauhak pa kha meisa sungah a kilkhawinak kha a si. Bawinu cu puithiam pawl kha thianghlim tein a umter duh. Asinain Satan pa ih hnaihnawknak pawl an tuar thei lo ih a sung an pek ih sualnak sungah an tla. Hi thuhla thawn pehpar aw in Calcutta ih Mother Teresa in a nun lai ah a thianghlimmi puithiam pawl an tam vivo theinak dingah kawhhranpi pawl kha thla a rak camter. Cuih hleiah Bawinu khal in puithiam pawl kha a bomnak an ngah theinak dingah a hnenih thlacam dingin le rosary an cam lo ruangah Pathian thawn an hlat aw ih Fatima Bawinu biakinn ah Bawinu ih puithiam pawl tiin dangtein pawlkom an ṭhenter ih cumi pawlkom kha amah rori in a hoha ih Father Gobi kha ṭuanvo a pek. Hi pawlkom ih hnaṭuannak ah Catholic kawhhran ih a ṭhansonak hmuahhmuah kha Bawinu ih bomnak thawn tuah dingin a si. Hi Father pa, hi Father Gobi cu rei lote, rei lote ah tuah dingmi pawl sim in lam hmuhnak a rak pek. Hi Father pa hnenah Bawinu in voikhat a sim dahmi cu, "Kei cu Sacrament ih nu ka si," tiin a sim. Hivek ih a simmi cu an ruat sal tikah Pathian in leilung semsuah thawkah Adam le Evi sualnak sungih tla dingih a bumtu Satan pa a simi rulpi a camsiatmi kha, "Na lu cu a lo sut bek ding ih nang in a kedil na cuk ding," tiin a ti. Pathian cu a khuakhannak pawl a hlan in a ruat cia ih a tuah. Cumi a khuakhannak pawl lakin a fapa neihsun Jesuh kha Bawinu Maria hmangin Thiang Thlarau ih huham in a suah. Fapa Jesuh cu a nu ih pumsung a um lai ah Bawinu ih thi le sa ruangah minung ah a cang si lo maw? Curuangah Bawinu ih a langter zo vekin Jesuh ih taksa le thisen a simi sangreu ih nu cu Bawinu a si kha zohman in an el thei lo a si. 267nak Pope Leo 14nak ih thuanthu tawi run simnak ka nei ding. Kum 69 a simi Pope Leo 14nak cu Saint Augustine ih thlundan vekin a umtu yaṭih pawlkom Robert Francis Prevost cu Saint Augustine pawlkom sungah Pope a ṭuan hmaisabiktu a si ih America saklam in a si. Pope Francis ṭheh in a veihnihnak America continent sungin Pope ṭuantu a si. Amah cu Augustine pawlkom ih hotu dinhmun in veihnih pehbet ih hrilnak a rak ngah ih Peru ah missionary dinhmun in kum tampi a rak ṭuantu a si. A hmaisabik Saint Augustine pawlkom sungtel ih Pope Rome khuapi ih Bishop thar in September ni 14, Kum 1955 ah Chicago, Illinois ah France le Italy mi Louis Maurice Prevost le Spain miphun Mildred Martinez te sungin a suak ih a unau a simi Louis Martin le John Joseph a nei. Amai nauhak lai le a tleirawl lai ahcun an innsang thawn tikcu a rak hmang. Neta ahcun Saint Augustine pawlkom puithiam pawl ih hohami seminary tlawng ah a rak lut ih kum 1977 ah Pennsylvania ih Villanova University ah tincia in degree buai a rak ngah ih philosophy khal a rak zir. Cuih kum September thla ni 1 ah Prevost cu Chicago ramṭhen sungih Saint Louis tlawng ah Saint Augustine OSA ah a rak thleng ih kum 1978 September ni 2 ni ah pawlkom sungtel dinhmun in a hmaisabik thukam a rak lak hnuah kumkhua hrang thukamnak khal cu kum 1981 August ni 29 ni ah a rak cohlang. Neta ih Pope cuantu ding cu philosophy fimnak kha Chicago ih Catholic Theological Union ah a rak zir. A kum 27 ah Pontifical University of Saint Thomas Aquinas ah biaknak lam daan thu pawl zir dingah amai upa lam ṭuanvo neitu in Rome khuapi ah a rak thlah ih kum 1982 June ni 19 ah Rome khuapi ih Saint Monica College ah Archbishop Jean Jadot ih kut in puithiam sinak a rak ngah. Cuih hnu Pope zung ih biaknak lam thawn pehparmi thurel tlangnak lamah upa dinhmun in an rak pek. Amah cu kum 1984 ah fimnak lamah a sangmi Licentiate degree buai a rak ngah. Pehbet in amai doctor buai hrang ih ca pawl a tuah lai ah amai pawlkom ah missionary dinhmun in Peru ram ah kum 1985 ihsin kum 1986 tiang rian a rak ṭuan. Kum 1987 ah The Role of the Local Prior in the Order of Saint Augustine thulu thawn doctor buai a rak ngah. Amah cu Olympia Falls, Illinois, USA ih Mother of Good Counsel Augustine pawlkom dinhmun in rawngbawlnak lamah upa le Pathian hnaṭuannak kawhnak ngahnak lamah hotu ah an rak pek. Peru ih a rianṭuannak. Cuih hnu kum 2 ah Peru ram ih Trujillo hmun ih Saint Augustine pawlkom ih rianṭuannak Apurimac Equatus Chilcanes hmun ih pawlkom sungih a ummi ṭuantlangmi project ih hohatu dinhmun in ṭuanvo a rak lak. Kan thuthang a ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Pathian in leimi duhdawtnak ruangah a Fapa neisun kan hrangah run pe. Pathian in duhdawtnak, Pathian in duhdawtnak, Pathian in duhdawtnak cem ni nei lo duhdawtnak si. A hnen in ka tlan hmanah in duhdawtnak hmun si. Duhdawtnak, duhdawtnak, duhdawtnak in a hmun si. Duhdawtnak, duhdawtnak, duhdawtnak in a hmun si. Milian mi farah thleidan lo duhdawtnak, mifim mi aa thleidan lo duhdawtnak, thleidan nei lo duhdawtnak, thleidan nei lo duhdawtnak, thleidan nei lo duhdawtnak, thleidan nei lo duhdawtnak si. A hnen in ka tlan hmanah in duhdawtnak hmun si. Duhdawtnak, duhdawtnak, duhdawtnak in a hmun si. Duhdawtnak, duhdawtnak, duhdawtnak in a hmun si. Pathian in a Fapa neisun Jesuh in pe, a zumtu